Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Сылгоймӕгты дунеон бӕрӕгбон нысан кӕнынц Хуссар Ирыстоны дӕр. Уый цытӕн республикӕйы сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент ма уӕлдай рахицӕн кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисӕг сылгоймӕгтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг не мбӕстӕгтӕн загъта амонд, хорз зӕрдӕйы равг, уарзондзинад ӕмӕ циндзинады фӕндиӕгтӕ. Сылгоймӕгты дунеон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ хорзӕхджын цыдысты сӕ цард рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады хъуыддагӕн чи снывонд кодта, уыдон. Ахуыргӕнджытӕ хорзӕхтӕ райстой Ахуырады министрады номӕй. Ахуырады министрады уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемони. Ахуырады министр Лолаты Аслан фӕхуыдта ахуырадон уагдӕтты кусджыты, цӕмӕй сын раарфӕ кӕна ӕмӕ сын лӕвӕрд ӕрцӕуа хорзӕхтӕ. Иходдӕр мӕ фӕнды зӕгъын уын бузныг сӕрбӕрзондӕй ахӕм ахсджиаг хабар кӕй кӕнут, нӕ кӕстӕртӕн кӕй хъомыл кӕнут. Фидар мӕ нӕниз ут. Уый дӕр ма фӕнды зӕгъын, сӕрд сӕ фарн дам йемӕ хӕссӕусы, фарнӕй хайджын суат. Уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, хъӕлдзӕгӕй рӕсугъдӕй, мӕ сӕрд куыд кӕнат, мӕ кӕстӕртӕ куыд хъомыл кӕнат, уый амондӕн стыр дунескӕнӕг раттӕд. Залы уыд бирӕ азты йӕ цард рӕзгӕ фӕлтӕримӕ куыстӕн чи снывонд кодта, ахӕмтӕ. Афтӕ ма ӕвзонг специалисттӕ дӕр, уыдон сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ, ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ахуырады министр Лолаты Аслан ма бузныджы фыстӕгӕй схорзӕхджын кодта ӕхсӕзӕм скъолайы коллективы. Уыдон акци «Парта памяти» фыццаг кӕй ауагътой, уый тыххӕй. Уыцы акцимӕ ӕрбаиу сты иннӕ скъолатӕ дӕр. Отдельно поощрить коллектив шестой школы, которые первыми приняли эстафету по такому мероприятию, как «Парта героя». Вы, наверное, слышали об этом. Юрина Юрьевна, в вашем лице я хочу выразить слова благодарности. Поднимитесь, пожалуйста, всему вашему коллективу, которые провели такую замечательную акцию. Вслед за вами эстафету приняла пятая школа. Им тоже огромное спасибо. Наша с вами задача, уважаемые, это, конечно же, хранить именно тех, которые сегодня находятся на полях СВО. Это наши с вами граждане, наши с вами братья, сыновья, сестры. Спасибо, Ирина Юрьевна. Хъомылгӕнӕджы куыст у уӕззау ӕмӕ абарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм фыдӕбон. Егъау у сӕ хайбавӕрд рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ныхӕстӕй суыдон иууылдӕр лӕгӕн зӕгъын дӕр йӕ бон нӕ бамбӕлдта, фӕлӕ сӕрбӕрзондӕй, сӕркъулӕй сӕрбӕрзонд выныстам ӕмӕ сӕркъулӕй бузныг ныхӕстӕ иходдӕр ма зӕгъӕм, абоны боны йонг ӕвусы стыр хӕс кӕй хӕст кӕнут ӕмӕ нын ахӕм зын рӕстӕгы нӕ кӕстӕрты кӕй хъомыл кӕнут, кӕй сахуыр кӕнут, сувзӕр, су дзӕбӕх ӕвусы ныхӕстӕ сын кӕй журут, ӕмӕ арфӕгонд ут. Цытджын грамотатӕ, майдантӕ, риуылдарӕн нысӕнттӕ райстой абон ахуырады къабазы къорд кусӕджы. Уыдоны хсӕн куыд скъолаты ахуыргӕнджытӕ, афтӕ сабидоны хъомылгӕнджытӕ дӕр. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд. Бӕрӕгбоны цытӕн Цхинвалы байгом нывты равдыст. Уый кусдзӕн иу мӕйы дӕргъы ӕмӕ аивадуарзджытӕн фадат уыдзӕн цымыдисон куыстытӕ фенынӕн. Цхинвалы сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн байгом нывты равдыст ахӕм номимӕ «Вдохновение». Фенӕн дзы ис иуӕндӕс курдиатджын нывгӕнӕджы куыстытӕ алыгъуызон жанрты. Сегодня прекрасный день, 8 марта, Международный женский день, праздник весны. И мы, художники, хотим поздравить всех женщин и девушек Южной Осетии с этим великолепным праздником. Пожелать здоровья, успехов, женского счастья и того, чего вы сами себе пожелаете. Мы открываем выставку, она продлится до апреля. Пожалуйста, приходите, смотрите, наслаждайтесь. Всем большое спасибо, кто сегодня пришел, посетил наш праздник, праздничную выставку. Равдыст байгом Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы. Боны дӕргъы адӕмӕн сӕ бон уыд аив ӕмӕ цымыдисон нывтӕ фенынӕн. Экспозици конд у алыгъуызон рӕсугъд ахорӕнтӕй. Ирыстоны ӕрдз, хӕхбӕсты рӕсугъддзинад, сылгоймаджы фӕлгонц ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алы нывгӕнӕг дӕр равдыста йӕ зӕрдӕйы хатт ӕмӕ лӕвар кӕны стӕм муртмӕ сылгоймӕгтӕн. Так что приходите, смотрите, радуйтесь. Хочу поздравить всех женщин с Международным женским днем. В этот прекрасный весенний день с такой прекрасной выставкой. Равдыст уагъд цӕудзӕн апрелы мӕймӕ. Уырдӕм алы ӕмбӕстагӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ фенын Ирыстоны курдиатджын нывгӕнджыты куыстытӕ. Коцты Зӕринӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Царды ахӕм къабаз нӕй, ирон сылгоймаг йӕ диссаджы ӕрмдзӕф кӕм нӕ ныууагъта, йӕ кад кӕцӕй не рыхъуыст, Нартӕй райдай ӕмӕ Украинӕйы хӕстон архайдтытӕй фӕу. Ирон мадӕн хъайтар хъӕбул хъомыл кӕныны хъуыддаджы та бынтондӕр ӕмбал нӕй. Куыд ӕппӕт дунейы, афтӕ абон ирон сылгоймӕгтӕ дӕр исынц арфӕйы ныхӕстӕ. Нӕ адӕмы историйы хъӕздыг у сылгоймӕгты хъайтардзинад ӕмӕ зӕрдӕйы хъармӕй. Ирон адӕммӕ кад никуы уыд хиӕстон, фӕлӕ махмӕ бирӕ ис раппӕлинаг сылгоймӕгтӕ. Суанг рагфыдӕлтӕй райдайгӕйӕ ирон сылгоймаг ӕххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ дӕр ирон сылгоймӕгтӕ бахастой сӕ хайбавӕрд. Чи дзы тохы быдыры ӕхсӕнгарзимӕ лӕууыд, чи та цӕфтӕн ӕххуыс кодта куыд медицинон хо. Нӕ адӕм ӕрдзӕй курдиатджын кӕй сты, уый ӕмбӕхсинаг нӕу, куыд спорты, культурӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фадгуыты. Алы адӕмӕн дӕр йӕ литературӕ у фӕндагамонӕг. Мах та дзы сӕрбӕрзонд стӕм. Ирон чиныг райсгӕйӕ нӕ цӕст кӕй ахӕссӕм, ахӕм зындгонд фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ, куыд Галанты Люда, Хъостыхъоты Зинӕ, Нига, Кочысаты Роза ӕмӕ ӕндӕрты уацмыстыл. Ирон сылгоймагӕн йӕ ӕрдзы сконд афтӕ у, ӕмӕ паддзахадӕн тӕссаг куы вӕййы, уӕд нӕлгоймаджы тых дӕр йе уӕнгты бацӕуы. Ныр Уӕрӕсе Украинӕйы цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уым дӕр хайад исынц ирон сылгоймӕгтӕ ӕмӕ тох кӕнынц неонацизмы ныхмӕ. Цард цӕуы, фӕлтӕртӕ ивынц, фӕлӕ цыфӕнды куы ӕрцӕуа, уӕддӕр дунейы историйы ирон сылгоймаг ссардзӕн ахсджиаг ӕмӕ кадджын бынат. Коцты Зӕринӕ, Джиоты Оксана, информацион рауагъд абон. Школа здоровья фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд конференци, уым дзырд цыд эндокринологон низты фӕдыл, куыд сын хъӕуы хос кӕнын ӕмӕ иумиагӕй хи бахизын. Конференцийы фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Школа здоровья фӕлгӕтты республикон медицинон бирӕпрофилон центры уагъд цыд конференци эндокринолог Беройты Моника лӕмбынӕг ӕрдзырдта Школа здоровья-йы куысты фӕдыл. Банысан кодта, зӕгъгӕ, уый фӕрцы адӕммӕ фӕхӕццӕ кӕнӕн ис нӕ республикӕйы арӕхдӕр цы низтӕ ӕмбӕлы, уыдон тыххӕй информаци. Для того, чтобы они, чтобы люди, да, были предупреждены о различных заболеваниях. А если, например, они появились, то уже чтобы пациенты, люди, да, знали, что с этим делать, к кому обращаться, как это лечить. Повышение размеров щитовидной железы называется уже зобом. Конференцийы лӕмбынӕг ӕрдзырдтой уӕртджын рӕзынӕджы, ома щитовидная железа кӕй хонӕм, уыцы низы фӕдыл. Фыццаджыдӕр дзырд цыд зобы гипотиреозы фӕдыл. Дохтыр йӕ раныхасы банысан кодта, цы анализтӕ хъӕуы раттын йӕ рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Общий анализ крови, общий анализ мочи, биохимические показатели. Далее уже терапевт будет отправлять к эндокринологу, и эндокринолог назначит все необходимые анализы, которые нужны данному пациенту. Пациент отправляется на УЗИ щитовидной железы. Эндокринолог назначает обязательно анализы на гормоны. Вот, мы смотрим, что, какие могут быть изменения. То есть Т4, Т3 свободный низкий, гормон ТТГ, который вырабатывается в головном мозге, тоже реагирует на это, и он бывает повышен. Вот эти показатели для нас очень важны. Поэтому здесь мы ставим диагноз гипотиреоз, и дальше уже, естественно, будем лечить пациента. Моника ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы низ Кавказы ӕмӕ Фӕскавказы территорийыл арӕх уымӕн у ӕмӕ йод цух кӕй стӕм. Нӕ республикӕйы эндокринологийы хайад баконд ӕрцыд хӕрзрӕджы, у ӕвзонг хайад, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ иумӕ дыууӕ адӕймагӕн нӕ баххуыс кодта. Оттаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.